A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi rahimahullah. Wa nafa'na bi ulumihi. Amin. Madza tata'allam? Ilmu apakah yang akan engkau pelajari? Ka lheueh geupeugah likot ileumèe tanpa amal hana faedah. Karena untuk mendapat rahmat ataupun surga harus kombinasi di antara amal dan karunia daripada Allah. Uroe nyoe geuneuk nyatakan peue ileumèe tabeuet teuma. Madza tata'allam, bermula apakah itu alladzi yang engkau belajar atau pelajari. Nyan meunyoe taboh makna saboh-saboh huruf. Nyoe tabalek mantong. Ilmu apakah yang seharusnya kamu pelajari, ayuhal walad, wahai anak? Fa ayyu syai'in hasilun laka min tahsili ilmil kalami wal khilafi wat tabbi wad dawawini wal asy'ari wan nujumi wal arudi wan nahwi wat tasrifi ghairu tadyi'il umuri bi jalali dzil jalali. Maka apakah sesuatu yang hasil ianya sesuatu daripada menghasilkan ilmu kalam dan khilaf, tabib, pembukuan, syair, bintang, arud, nahu, tasrif, selain menyia-nyiakan umur dengan kebesaran Allah yang mempunyai kebesaran. Itanyoe tajak meurunoe ileumèe kalam. Ileumèe kalam nyoe ilmu mengenal Allah ataupun bahasa Latin jih teologi. Karena yang wajib atau fardhu ain tahap awal sekedar meyakini dalam hati geutanyoe na Allah, titik ilèe. Karena dalam dua boh kitab, Kifayatul Ghulam, masailai, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Han sah ibadat meunyoe gohlom taturi Allah. Turi Allah hana mungkin langsung dengan turi sifeut yang wajib pada Allah, mustahil dan harus. Tahap awal meumada dengan taklid. Geupeurunoe lé mak di rumoh yôh gohlom geujok bak TPA. Itanyoe na Allah nyang peujeuet alam. Hana peurlu dalil, hana peurlu sapeue, Iltizam lam até na Allah, ka sah ilée untuk tapeubuet ibadat. Rayeuk bacut teuk peureulée dali. Geujok dali lé mak teuh, dali na Allah, na alam. Karena alam nyoe yoh gohlom na, santeut antara na ngon hana, dudoe ka brat keu na, ka nyata na. Nyan nyang peuna adalah Allah, titik ilée lom. Jadi hana sekaligus meningkat kepada derajat yang tinggi, karena makrifah yang geutuléh dalam dua boh kitab nyan kon makrifah di ateueh hakikat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah, kon nyan, nyan makrifah istilah sufi. Makrifah nyang tuléh nan makna lughat, mengenal Allah. Awaluddin, ma'rifatullah. Kalimat sama, kitab Masailal. Tabeuet Kifayatul Ghulam, la tasihhul ibadatu illa bima'rifah. Jadi, tanyoe bék meubalot-balot. Karena ureuëng balot. Oh, na ureuëng balot kan, bék tateun. Ya, tapeubeureutoh. Ôn pisang nyang geubalot, plastik, ija brok, bék teurimong. Bahkan ureuëng laén ka diteurimong ka keu lagée nan. Nyoe geutanyong nyoe. Istifham ingkari. Nyoe istifham ingkari makna jih nafi. Kon geutanyong, apa yang akan hasil ke mana? Tidak ada sesuatu yang berhasil daripada menghasilkan ilmu kalam hingga akhir selain menyia-nyiakan umur. Nyan meunyoe iéleumé nyan tajak beuet cara tapeurdalam, habéh umu mantong. Karena manfaat jih ubit. Nyang pertama ilmu kalam, ilmu teologi nyan, mengenal Allah. Di dalam le that perdebatan bagi nyan. Hana meuho cok lé nyan teuk. Nyang pertama, takeudi ilmu kalam nyan mamnu', walaupun cocok dalam kitab Durar karangan Imam Syafi'i, gasa that geukheun hinan, demi bahwa menjumpai ia seseorang akan Allah Ta'ala, oh, nyoe ho pai, menjumpai akan Allah Ta'ala oleh seseorang hamba dengan berbuat yang paling besar daripada dosa besar, itu masih lebih baik daripada bahwa menjumpai ia akan Allah dengan ilmu kalam. Tahakek ilmu kalam meukupru geuh nyan maté. Nyan gét maté meurumpok ngon Allah ureuëng nyang peubuet dosa besar. Berarti lebih tinggi memperdalam ilmu kalam daripada memperbuat dosa yang paling besar, akbarul kabair. Nyan tacok ilée. Lagée nyang ka biasa lôn peugah, meunyoe ka tabaca nyang khilaf, itanyoe ka blah geuh nan, blah geuh nyan lé siat, nanti ka hana jadeh lé, tateubiet lom keu jih meunan. Maka apabila nalah hal ilmu kalam pada zaman Imam Syafi'i lagée nyan kondisi jih. Meunyoe maté, gét ureuëng peubuet dosa nyang paling rayeuk ngon ureuëng nyang berkecimpung dalam ilmu kalam. Fama zannuka bil kalam? Apakah sangkaan kamu dengan ilmu kalam yang bercampur baur dengan permainan falasifah yang dipenuhkan dengan kebatilan mereka itu yang dihiaskan? Awak filosof dipeutamong ata-ata akidah bateue awaknyan dalam ilmu kalam. Nyoe tanyoe hana lom sanggob tabedakan, tapike nyan di jalur nyang benar, padahai ka di jalur nyang salah. Nyan intaha kitab Durar karangan Imam Syafi'i. Dan hana gét lom berkecimpung dalam ilmu kalam, karena barang dalam lainnya kitab Imam Syafi'i daripada larangan Imam Abi Hanifah. Dan demikian Abi Yusuf. Abi Yusuf Ashabil Wujuh Abi Hanifah. Murid senior meunyoe keu inoe, lagée Imam Haramain dan Imam Ghazali bagi Imam Syafi'i. Rahimahumallahu ta'ala. Semoga kedua-duanya mendapat kasih sayang Allah Ta'ala. Amin. Payah takheun nilai baru. Lakinnahu, nyang kan, tanyoe kan ka sama lé siat, dilarang. Tetapinya, dua-dua pendapat tersebut, baik dari Imam Syafi'i dan Abi Hanifah dan Abi Yusuf, mukhalafah bagi barang dalam kitab nyan han tu'oh kheun bari nyan. Tapeupatah mandum jeuet. Tatar, Khaniyah, dan Bizaziyah. Dan geupiléh pendapat nyoe dalam Tarikah Muhammadiyah, nan kitab cit ka lheueh dilikot tiga nyan. Pane nyang mukhalif ngon bunoe? Dari sesungguhnya pekerjaan itu wajib ateueh jalan fardu kifayah. Bahkan alif lam mim sad nyan sang singkatan dari musannif. Dalam hal nyoe Imam Ghazali nyang karang matan. Dirinya musannif mengisyarah ia kepada bolehnya. Bunoe kan hanjeuet. Nyoe ka jeuet. Gese tinggai ata bunoe dong bak jinoe. Dalam tersebut dalam kitab Al-Munqidz Minad Dalal, menyelamatkan daripada kesesatan, nan kitab nyan. Miseue na neupeugét-peugét dayah nyan neucok keu nan mantong bék lakée lé bak lôn. Ma'had Al-Munqidz Minad Dalal. Pendidikan untuk menjaga, mengawasi seseorang dari jalur yang sesat. Ya, terjemahkan hebat bacut kan? Qulna, ka lom. Lheueh jeuet ka qulna lom, al-mana mahmulun. Larangan nyang na dua likot bak phon bunoe dipertanggungkan di atas lebih kadar hajat. Warak di belakang. Kon ubé peureulée. Nyang peureulée kan ka lôn peugah bunoe, bertahap. Phon ilée kana lam até jazam, tekad bulat adanya Allah. Ya. Ka glah ilée siat. Ka rayeuk lom ka peureulée keu dali, mita dali. Oh, ka rayeuk lom peureulée untuk tulak syubhat yang didatangkan oleh mulhidah ataupun kelompok-kelompok kafir. Ka ipeugah Isa aneuk Allah. Pulan. Uzair, ya? Uzair aneuk Allah lé Yahudi dan Nasrani. Beujeuet tatulak nyan, meurunoe lom. Jadi, nyang hanjeuet ala wara'il hajat, yang melebihi kadar hajat, ataupun ateueh sesungguhnya pekerjaan bagi menaklukkan lawan dan mengkasari lawan. Meurunoe ileumé teologi tingkat tinggi nak jeuet tapeukhek lawan. Hana gét dalam pandangan Islam. Sebagaimana barang dalam kitab Bazaziyah. Ataupun geupeutanggong mana larangan memperdalam ilmu kalam yang bercampur dengan filsafiyat. Seperti barang dalam kitab Bazzaziyah pula, ka meujampu dengan kaedah-kaedah awak filsafat. Dan diisyarahkan dalam kitab Durar, bahkan dinakalkan daripada kitab Ihya, keadaannya ilmu kalam sebahagian daripada fardu kifayah. Jika ditakhsiskan, bék meulebar that, bék luwah that, dengan ma yang diamanya itu maksud kalamiyah serta dalil-dalilnya. Dan pendapat tersebut diijma'kan di antara ahli sunnah. Ha, jadi phon hanjeuet dudoe, hanjeuet nyan geupeutanggong kepada nyang ka meujampu dengan kalam falasifah, dudoe jeuet, bahkan ka geupeuék tingkat fardu kifayah, tapi ubé peureulée mantong serta dalil. Karena dalil pun untuk meyakinkan até geutanyoe ilée phon, nyang keudua meyakinkan ureuëng nyang tapeugah lé geutanyoe. Nyan ka ijma fardu kifayah, tapi jalur khusus, hanjeuet umum. Adapun mabadi nyang bunoe memperdalam, nyang beda-beda pendapat. Permulaan, famin istiqsa'il kalam, maka termasuk memperpanjang pembicaraan sebagai barang dinakalkan daripada musannif. Adapun furuk perbedaan di antara Asy'ariyah dan Maturidiyah, maka ka takil daripada mandubat ilmu sunat. Beda Asy'ariyah dengan Maturidiyah, nyang kon ilmu fardhu ain, bagian nyang sunat-sunat mantong. Mungkin Asy'ariyah boleh, Maturidiyah tidak boleh. Ka saboh ilmu kalam. Wal khilaf. Ini ilmu khilaf, adakala ilmu yang diketahuikan dengannya akan uraian berbeda mutakalimin, khilaf di bidang tauhid, ataupun fuqaha, khilaf antara ulama fikih, ataupun ilmu cing, ilmu mantik, dan ataupun ilmu munadharah. Nyan geutanyoe gadoh tajak peutimang pendapat-pendapat yang berbeda, baik di bidang tauhid, fikih, ataupun mantik dan ilmu munadharah. Al-ula, yang pertama, tafsil khilaf mutakalimin, yang hana gét geutanyoe perdalam mempelajari mujadalah firaq dallah, perdakwaan yang terjadi di antara peureuté nyang sesat. Awak sesat meudawa. Tajak pelajari di tanyoe perdakwaan nyan, nyan biasa jih, kon tapeuglah sesat awak nyan, geutanyoe jiak peunan. Karena na teuingat baroe, nafsu terdorong kepada yang dilarang. Jiwa geutanyoe meunyoe ka geutham ingin tahu pakon, nyan bak ingin tahu nyan meutajô teuk. Lagée aneuk miet cit. Meunyoe ka tatham, nyan ka na pikeran dipreh hana tanyoe ya eu putra nyan. Itu na takeubah péng 100 langkeh. Nyoe bék ka glib-glib langkeh bajée lôn beuh, nyan hana puda tapike keuseulamat péng nyan. Adak hana tapeugah, hana jiteupeue. Meunan aneuk miet ka deungoe ka keuh. Bal falasifah mamnu'ah fi nafsiha, bahkan kon partai yang sesat, ilmu filosof yang ditegahkan pada dirinya. Dan gadoh, meunyoe ka tatamong keunan, berbimbang dengan rad mereka itu, tamita cara tatulak awak nyang ka salah. Laisa bimufid. Kon, ya, ibtida. Dan bermula berbimbang dengan jak tulak mereka itu peureuté sesat ataupun falasifah, Tidak ianya rad dengan memberi faedah. Hai deungoe. Hai tak geutanyoe jaweueb kan? Imam Ghazali hai deungoe, peue geutanyoe jak jaweueb tu? Hana faedah. Keupeue tajak perdalamkan teuma? Karena mereka itu awak sesat atau filosof, tidak mengilzamkan oleh mereka itu dengan demikian. Walaupun carông that geutanyoe, tapi dali tatulak pendapat awaknyan, siap untuk tidak menerima, kan siap untuk menerima. Karena ditabiatkan majbuliyah tiba. Nyan saban makna bagi ban. Ditabiatkan kondisi mereka itu adalah keras kepala. Awaknyan ulée kreueh. Kreueh dalam, kon kreueh luwa. Meunyoe kreueh luwa saban mandum kan? Tapi meunyoe hana helm, beukah cit. Nyoe dalam-dalam kreueh awaknyan. Maka tidak memberi faedah akan sesuatu selain mengembangkan, memviralkan mazhab mereka itu. Awaknyan nyan sagai. Kiban pendapat awaknyan, pegangan awaknyan bu bisa berkembang, diamalkan oleh seluruh manusia. Tapeugah teuk, alasan-alasan geutanyoe tatulak, nyan lagée geutanyoe toh geuntot bak punggong peue, bak punggong leumo. Ikhém kan? Geuntot bak punggong leumo takheun kan, ikhém hana jiteupeue jih nyan geuntot dan gasa beuh tanyoe. Meunan dinakalkan daripada sebahagian ulama sahabat. Nyang kalon. Tetapi dinakalkan dari musannif sendiri bahasa demikian. Rad. Rad antara awak kelompok sesat dan falasifah. Fardun indal khauf minal zaighi fil aqaidi ahlis sunnah. Kewajiban ketika takut daripada terpeleset dalam akidah ahlus sunnah. Meunyoe na ureuëng takot-takot terpengaruh dengan kesesatan awaknyan, nyan ka peureulée lom untuk tatulak. Nyan ikhtilaf mutakallimin, beda pendapat ulama tauhid. Dan adapun khilaf fuqaha, mata meuhot. Mata meuhot kan rata-rata masalah na khilaf, baik pendapat imam, baik pendapat ashabil wujuh. Maka mudah-mudahan khilaf fuqaha sebahagian daripada mandubat, nyan sunat tatamong keunan. Nak tateupeue na beda pendapat. Nyang contoh, manasik mudi. Nyang ka hana rata ureuëng teupeue, ka tapeugét, ka geuteupeue sikureueng-kureueng, hana ipeudom di Mina, ka geuteupeue na peutampat sunat, geudong bak sunat mabit di Mina, hana keunong dam. Meunan cit Musdalifah. Nah. Lima fil fatawa, "An-nadhru fi kutubi ashabina khairun min qiyamil lail." Karena barang dalam kitab Al-Fatawa, nyan kitab nyang walau hana tuléh keudeh. Nyang meunyoe hana tasadari kan fatawa, fitwa aju. Meunyoe fitwa hana aléh ikeuta, nyoe meuri ka tuha geuna tungkat. Pakon mandum tapeulajari khilafiyah dalam bidang ilmu fikih. Karena barang dalam kitab Al-Fatawa bermula beli dalam kitab-kitab ashab Syafi'i itu lebih baik daripada seumayang malam. Beli kitab. Tapi beumuphom. Bék tableut mantong keunan, pikeran taho laén. Nadhru nyang kan lagée nadhru bak ureuëng inong deh. Nyang hareuem watée tapét mantong meugamba. Meunyoe kalon sipintas lalu hana hareuem. Nyoe nadhru kan kalon. Óh ka tapét surah nyan ka meubuliet lam até. Leubeh gét daripada seumayang malam. Wa in kana bila sima', walaupun na nadhru tanpa dengar, sidroe teuh. Cuma hati-hati, Pak Syekh selalu mengintai. Pak Syekh nyan carông, bisa dibalik-balik surah nyan. Ha, maka geutanyoe nyang hana lom sép bahan, hanjeuet mutalaah, peue lom kitab-kitab nyang payah. Hana simak, hana guru, sidroe teuh. Dan leubeh baik daripada qiraah Quran. Tacok Quran tabeuet soe gét, gét mutalaah kitab. Tapi ingat kuncinya bagi yang sanggup mutalaah. Keu meurangkasoe mantong. Mantong takrib baru tabeuet, tamutalaah Bajuri, tamutalaah Ianah. Hati. Dan daripada seumayang tasbih, gét nyan mantong. Yang dianya seumayang tasbih itu paling afdal dari segala seumayang sunat. Pakon ata khilaf jeuet tapeurdalam, bahkan geubri pahala. Trok bak leubeh gét daripada seumayang malam, beuet Quran dan seumayang tasbih. Karena tiap-tiap mujtahid itu sama sebenarnya. Ingat, mujtahid. Ureuëng ka troh tingkat ijtihad nyan sama, han lé teusalah. Walaupun dia tidak sama dengan Nabi. Nabi wajib mahfuz. Nabi wajib ismah, wajib hana teusalah. Tetapi para ulama kon ismah tapi mahfuz, hana wajib, kenyataan terpelihara. Sehingga nyoe contoh saboh mantong, pane ék jak peugah contoh mandum. Imam Syafi'i na ngon nyang paling akrab geukomentar, "Lam yu'had minhu saghiratun wala kabiratun." Seulama lôn sajan gobnyan hantom peureunah lôn kalon gobnyan mengerjakan dosa kecil, apalagi dosa besar. Nyan dalam istilah fikih kheun mahfuz. Jadi ulama nyoe mahfuz, mujtahid mahfuz, mutasawin. Gobnyan ka sép alat bak geukutip huköm daripada ayat dan hadis. Na peureulée hadis lom. Tiap-tiap mujtahid nyang ka sép syarat, beutôi dua phala, salah saboh phala. Salah meurumpok phala mantong. Itulah mujtahid. Bèk kapeugah-peugah droe keu mujtahid, tapi, ya, mujtahid lughat lagée bunoe, makrifah makna lughat, jeuet, artinya bersungguh-sungguh. Meunyoe trok tingkat mujtahid mutlak, nyan hana. Sedangkan nyang ka na mantong, nyang na tadwin, nyang na geutinggai kitab, peue. Walaupun mujtahid ramé. Para sahabat mujtahid mandum, termasuk Aisyah, isteri Nabi, mujtahid. Ya, beta pikir gereng tu. Biasa tanyoe, hai ureueng inong ka ramé laju kan? Ya, Khadijah. Ya, tak? Ya. Wa fi shawab awil khata fi nafsi, tentang benar tersalah terserah kepada diri mujtahid. Gara-gara bunoe, kiban, pakiban lafaz hadis, kan? "Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa in akhta'a," peue na ulang lom, "Man ijtahada wa akhta'a." "Man ijtahada wa akhta'a falahu ajrun wahid." Nyan posisi mujtahid mutlak. Maka beda pendapat gobnyan, hana rugoe tatasaruf pikiran geutanyoe untuk tapelajari, karena na manfaat. Di saat yang genting tidak memungkinkan beramal dengan pendapat yang kuat, karena jeuet tasé kepada pendapat laén. Tapi ingat, nyoe kunci beuh. Syarat beramal dengan pendapat dhaif. Yang pertama bukan ifta, kon tamufti huköm. Nyoe beuingat saboh teuk. Ka lheueh gunci lé Abon almarhum bak lôn. Geutanyoe teungku, kon kadhi, kon mufti. Tapeugah huköm pendapat laén keu ureueng laén, boleh saja. Kon mufti geutanyoe. Irsyad. Leubeh-leubeh di Aceh nyang na sepakat dibi hak ifta huköm MPU. MPU Aceh, tapi hana roh MPU kabupaten kota. Kecamatan na roh? Hana. Kecamatan kirém ureueng mantong keudeh kabupaten ataupun kota. Berarti meunyoe lagée lôn, droeneuh peugah peundapat laén keu ureuëng laén kan ifta, irsyad, bimbingan. Jeuet meunyoe surah Abon. Karena geugunci surah ifta lé Abon. Ya kheun mufti óh ka tapeugah huköm, ék tapaksa ureuëng nyan beudiamal lagée tapeugah. Hana job ikheun peue? Hana mah. Hana jabatan itanyoe. Meunyoe ka mufti di tingkat provinsi atau kabupaten kota hana, no? Nak geula mufti negara, nyan ka na hak. Tapi hai lôn seutôt lam kitab hana meurumpok lom. Kait nyang geuboh lé Abon nyan, nyang geukheun mufti, óh lheueh tapeugah huköm, na jabatan, jeuet tapaksa ureuëng nyan diamal lagée nyang geutanyoe peugah. Geutanyoe hana bimbingan, seumeubeuet. Seumeubeuet nyoe irsyad, hana masalah. Nyan ilmu khilafiyah, baik bidang ilmu tauhid ataupun ilmu fikih. Adapun ilmu mizan, ilmu mizan tu mantik. Maka geuisyarah kepadanya oleh musannif dalam kitab Mungkis, bahwa sungguh ilmu mizan pada dirinya itu boleh. Di satu sisi boleh-boleh saja, bal lazim, bahkan wajib. Meunyoe han putôh surah, karena harus pakai céng untuk putôh surah. Cuma di tanyoe pakon hana tapakai lé, karena matan, baik matan Takrib, Safinatun Najah, matan Minhaj, matan Manhaj, Natijah. Ilat, had wasat. Mukadimah sughra dan kubra ka geubeuh bék panyang ibarat. Keupeue tajak peugah lom mah? Nyan teukeudi neuneuk peuhayeue droeneuh, neutahkik surah deungon ilmu mantik. Nyan keu pangkai. Matan, natijah. Ilat, had, wasat. Mukadimah sughra dan kubra dibuang. Tinggai natijah dan had wasat. Napa ya contoh? Al-khamru haramun lil iskar. Al-khamru haramun natijah. Had wasat jih ataupun ilat atau filsafat. Lil iskar. Susun tu mukadimah sughra dan mukadimah kubra yang menghasilkan natijah al-khamru haramun. Al-khamru muskirun. Had wasat kan kana inan, meuulang ban dua pat. Wa kullu muskirin haramun, al-khamru haramun. Selesai. Hana ulang lé. Mahai that yum. Alam. Peue dak salah-salah na peue ilée phon tameurunoe teuh. Ho ka. Wa innamal afan jaizun bal lazimun. Phon boleh, dudoe ka musti, wajéb beuna. Karena meunyoe hana tapakai nyan, han beutôi surah. Wa innamal afat, yang jadi bahaya teuh bil ihmalihi fi ulumid diniyah. Kosong nyan, ihmal kan tapeukosong, hana tapakai pada ilmu-ilmu agama. Maka bermula larangan daripada mantek terbina di ateueh umpama ini. Taron laju surah hana tacéng, salah ngon hana salah. Lagée ureuëng meukat saka, hana pakai céng, ngon jaroe timang. Nyan tacéng tu meunyoe kon 2 on, 3 on kureueng, han seb. Meunyoe geuhôi meucut ka geuweuek laju. Dan sungguh berkatalah nyan ureuëng nyan, Ali Al-Qari. Ali nan, Al-Qari pun gelar, mungkin carông that baca Quran. Dalam syarah hadis Arba'in geuteurimong dari Suyuti, Sayuti, bahwa sungguhnya pekerjaan haramlah ilmu-ilmu falasifah seperti mantek. Nyoe mantek salah. Na teuingat lambet na? Ha? Bak phon bak mantek. Hana teuh lé ka teuk that hana lôn seumeubeuet mantek. Harrama Fabnu Salahi wa Nawawi haram. Bak ujong teuingat tu. Ha, engkeu lagèe nyan. Peue ujong lom? Walaupun geupeuhareuem nyang keupat, kan? Ibnu Salah dan Nawawi. Ijma salaf dan kebanyakan ureueng nyang cok iktibar lagèe Ibnu Salah dan Nawawi. Dan dihimpunkan tentang mengharamkan mantek akan satu kitab nyang ka na kitab nyang geubahas tentang haram belajar ilmu mantek. Nuqilat fihi nususul a'immah, dinakalkan dalamnya akan nas para imam mujtahid. Wal Ghazaliyu, Imam Ghazali kiban pendapat gobnyan kembali kepada mengharamkan ilmu mantek sesudah puji di atasnya mantek di awal kitab Al-Muntaqi. Awai geupujoe dudoe ka geupeuhareuem. Dan geujazam oleh Salafi dari ashab geutanyoe dan Ibnu Rasyid daripada Malikiyah, dengan sesungguh orang berbimbang dengan mantek tidak diterimakan riwayatnya. Pasék berarti. Nyoe mustaghil, hana geupeuduli laén-laén nyan. Mantek saja geupeutimang. Ka pasék, hana geuteurimong menjadi riwayat perawi-perawi hadis. Ngon lagèe bunoe janji beuh. Tiga sahoe tijô, watèe tabaca hanjeuet, bak hanjeuet tanyoe, watèe ka tabaca jeuet, taplueng keunan. Nyoe jaga lom. Tetapi Sayuti dalam kitab Al-Itqan mentashih ia, bahwa Al-Quran melengkapi dati hujah-hujah mantikiyah dan kawaid jadaliyah. Lam Quran tu peugah, kiban tapeuhareuem, taceue ateueh Quran, ka gèt lom. Lakin ala tariqil isyarah, la saraha. Tetapi penjelasan Sayuti tentang ada mantek dalam Al-Quran kon sareh tapi isyarah. Isyarah meunoe mantong kon isyarah asyhadu an la ilaha illallah beuh. Ibarat mengisyarahkan kepada titik-titik. Lagèe contoh nyang ka na ilèe. Abon geukheun bak lôn ukeue payah tapike keupala kantô urusan agama bu alumni dah nyang teusöm hinan peue. Ka peugöt sikula mak carông awak nyoe nak jeuet jiduek hinan hana meutuléh. Karena lôn watèe nyan ka jeuet keu mujtahid, lôn paham dalalah isyarah nyan. Maka nalah alumni tanyoe, baik nyang senior, junior, hana seunang keu lôn peugöt sikula. Deungon alasan, itanyoe bak ujong dayok-yok inoe. Nyang kuat kan pemerintah pusat dan pemerintah takue. Pusat idéh kan, takue inoe kan. Itanyoe di lingkaran yang kecil. Walaupun di lingkaran yang kecil, tanyoe harus berusaha untuk menegakkan ata nyang ka dibi lé pemerintah pusat, yaitu keistimewaan Aceh. Na hak. Hana tapeugöt. Meuhana tapeucarông ureueng nyang ka beuet, nak jeuet tapeuduek hinan. Hana salah. Bahkan sang ka wajéb. Dan alhamdulillah ka berhasil. Fitrah hana lé ngon péng, ka ngon breuh, taleuek lhèe. Hana lé jatoh saboh, ka jatoh lhèe, terutama di Pidie, karena alumni. Jadi, keberhasilan, walaupun na ureueng nyang hana seunang, lagèe kalimat bunoe, peue tapeugöt itanyoe hinoe BU, jikôt idéh salah, beda Aceh, na hak istimewa. Cuma hana tapeubuet. Li adamis syahrati, karena hana meusyuhu ketika demikian na mantek ketika turun Al-Quran. Watèe turun Al-Quran kan hana teupeu lom lé para sahabat, na di dalam jih hujah mantikiyah yang diturunkan atas bahasa, bèk lidah, bahasa mereka itu ureueng Arab. Fal mana' wa tahrim laisa ala itlaqihi. Maka kesimpulan, terlarang mempelajari, memperdalam ilmu mantik dan haram bukan secara itlak. Na kait, na ketentuan. Yang pertama, ka meujampu dengan kalam falasifah. Dan adapun ilmu munazarah, maka mudah-mudahan ilmu munazarah hana gét tapeulajari ketika hana hajat dan hana lom trok tingkat darurah. Wa illa, meunyoe ka tingkat hajat atau darurah, nyoe ka meusapat neu. Kan biasa lôn peugah, nyang robah hukum darurah, di bawah nyan hajah, di bawah nyan masyaqqah, di bawah nyan uzur. Nyoe ka geupeusapat. Ketika hana hajat, hana darurah, nyan hanjeuet memperdalamkan ilmu munazarah, tata cara meudawa. Wa illa, meunyoe kon kondisi hajah dan darurah, dinakalkan daripada musannif sendiri, boleh berbimbang dengan ilmu mujadalat. Ilmu untuk membedakan. Karena biasa meurumpok dalam kitab Mahli ataupun Tuhfah, watée di pendapat nyang laén geukias, geutulak kias lé pendapat muktamad, geumita wajah parak, sehingga kias pendapat qil jeuet keu kias ma'al fariq. Nyan model-model nyan lah. Inda massil hajah, meunyoe ka, nyoe ka geutamah bunoe hajah mantong, nyoe menyentuh hajat untuk taberbimbang dengan cara tacari perbedaan watée na khilaf-khilaf pendapat. Kaifa, bagaimana tidak boleh berbimbang, wa huwa juz'un min ilmil usul. Dianya ilmu munazarah satu juzuk daripada ilmu usul. Dan dianya usul setengah daripada barang diperlukan kepadanya secara itlak, kal fikih. Usul fikih, munazarah perlu. Dan berkata Al-Bazzazi, kheun Allah Ta'ala, "Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatim man nasya." Dalam ayat nyan isyarah kepada na munazarah Nabi Ibrahim alaihis salam. Trok bak tingkat geuproh patong kan, geutinggai saboh nyang tuha. Watée ka boco, ka na ureuëng lapor, soe raja watée nyan roh? Namrud. Nyoe. Na sidroe aneuëk muda jipeugah, nan jih Ibrahim. Jak hôi teuk. Tanyong, nyoe kah proh patong-patong nyoe mandum? Hana ikée, ka tanyong bak nyoe rayeuk jih tinggai saboh. Meunyoe jih peugah haba nyang kait, ka geucukéh bacut. Ka tanyong bak nyang rayeuk jih meunyoe jeuet jipeugah haba. Meupikiran di awaknyan, peue tanyong cit han jeuet jipeugah haba? Nyan mujadalah, munazarah. Lagée nyan contoh. Karena lam Quran, Nabi Ibrahim meuhujah dengan kaum Fir'aun, hasilnya, "Narfa'u darajatim man nasya." Nyang geupeumeunang, kon geupeuôt. Geupeumeunang watée munazarah, terutama Nabi Ibrahim dan kelompok Namrud, meunang Nabi Ibrahim. Dan ditunyok di ateueh keadaan ayat ataupun munazarah Nabi Ibrahim daripada hujah Allah. Walaupun rot lidah Nabi Ibrahim timoh cara munazarah nyan ngon kelompok Fir'aun, tapi yang hakikat itu adalah hujah daripada Allah, mudhifan ila nafsih ala qadri syarfi, geubangsakan hujah kepada diri Allah ateueh kadar mulianya Allah. Pun Nabi Ibrahim, ya. Dibangsakan kepada diri Nabi Ibrahim ateueh kadar mulianya Nabi Ibrahim. Hujah dari Allah. geupeudaleh keu Nabi Ibrahim karena secara zahir nyang meudawa deungon keulompok Namrud Nabi Ibrahim. Wat tabbi, ilmu tabib, nyoe jinoe keudoktoran. Geukheun lé pengarang dalam kitab Tatarkhaniyah, bahwa sungguh belajar ilmu kedokteran itu sebahagian daripada fardu kifayah. Belajar dan bermula memperdalam padanya tidak ia itu dengan wajib, tetapi pada memperdalam itu tambah kekuatan di ateueh peureulée kifayah. Ya. Tang ta'amok nyang ka spesialis. Karena ilmu kedokteran bak watée kuliah umum ateueh nama kedokteran, na cit peurunoe ginjal, na cit peurunoe jantong, paru-paru, pulom bagian dalam. Cuma hana memperdalam. Lagée geutanyoe ju, ék glah lhée tabeuet, nyan na, balaku surah nyan na. Ka tabeuet Mahli, ka khilaf dum. Ka tabeuet Tuhfah, hana peue-peue dum hinan bak ingkulta kultu dum. Kan ka panyang jeuet teuh nyoe meunan cit. Silapéh dalam dokter umum nyan ka na mandum luwa dalam peunyakét bak tuboh manusia. Cuma hana lom spesialis nyan. Spesialis ta'amok, memperdalam, hana wajib. Nyang wajib secara umum, cuma ka tatamah di ateueh kadar fardu kifayah. Dari Syafi'i dalam sebahagian kitab Syarah Sirajiyah, ilmu tabiat. Al-ilmu ilmani, ilmu dua macam. Yang pertama ilmu agama, yang kedua ilmu badan. Ilmu agama dan ilmu badan. Walaupun dihukumkan dengan wada' hadis di sisi keadaannya, kata Syafi'i bunoe, itu hadis seperti barang dalam kitab Al-Khulasah, Al-ilmu ilmani, ilmul adyan wa ilmul abdan, meunyoe hinoe kheun Syafi'i. Tapi na cit ureuëng peugah nyan asli droe jih hadis. Berkata sebahagian ulama bahwa sungguh ilmu kedokteran itu fardu kifayah di sisi Al-Ghazali dan disunatkan di sisi jumhur. Jumhur nyan jeuet taterjemah dengan mayoritas ulama. Cocok, ha? Ha, cocok ka geutan ni. Fal mana huna, maka larangan di sini tentang belajar ilmu kedokteran laisa mimma yu'awwalu alaih. Tidak ianya mana setengah daripada barang yang diperdulikan atasnya. Na ureuëng peugah hanjeuet jak lam beugeu. Meunan hai? Nyoe na ureuëng peugah hanjeuet meurunoe ilmu kedokteran nyang pat rot neujak aju. Kan meunan surah tidak diperdulikan. Ala itlaqi, meunyoe geupeugah terlarang secara mutlak. Illa, kecuali baru tapaduli ureuëng peugah hanjeuet meurunoe ilmu kedokteran, bahwa dipertanggungkan mana di ateueh bahwa sungguh berbimbang dengan yang tingkatan rendah ketika memungkinkan berbimbang dengan tingkat yang afdal dari pihak barang yang dikatakan orang hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Masih dikira amal kebajikan pada orang yang baik-baik biasa, tapi dikira perbuatan yang jahat di sisi orang yang sudah dekat dengan Allah. Na beda. Geutanyoe jiôh mantong ngon Allah. Nyan asai ka gét mubacut, ka kira gét laju. Tapi meunyoe ureuëng ka toe ngon Allah, walaupun ata nyan gét, geukira hana gét. Na payah contoh. Tapi payah contoh. Nabi Adam keunan geutham Dari pajoh boh kayèe. Seubeuna jih boh, kon boh khuldi. Di ureuëng tanyoe kareuna na ibarat khuldi nyan geupeugah ju bak keuladi, bak bira. Kon, syajaratul khuldi nyan kalimat Iblih dipeungeut, lôn peutunyok droeneuh keupada sesuatu nyang keukal droen lam syeuruga meunyoe neutem pajoh. Ya, ibalek. Hinan, tergodalah Nabi Adam dan Ummina takheun. Nyoe takheun Siti Hawa reundah that, saban ngon Cuda Hawa di gampông geutanyoe. Ha? Jaddatina, eh? Abina Adam dan jaddatina Siti Hawa. Padahai efek samping daripada melanggar Nabi Adam nyan cukup jroh keu geutanyoe. Geupeutreun dari syeuruga keunoe supaya ka lheueh tarasa phét meuhong tabeue masen hinoe singoh, taduek lam syeuruga ka meurasa mangat. Meunyoe hideh sabe? Hana meurasa mangat meunyoe ka treb, jeunoh. Maka ureuëng kaya di nanggroe Eropa, han ék lé ék moto, ék peusawat, han ék lé isôk silop, ijaklah keunoe, icok ambong bak rueng, jak ngon tapak lam glé. Kon pungo, cukôp waras. Nyo kan? Silapeh kan pungo takheun, silop na dumpeue na pakon han isôk. Keupeue jijak mé barang kon niet pih, santeut dong keudeh-keudeh nyan. Meunan keuinginan karena keulazatan nyang hideh hana hék, hana sapeue, lam até, santai-santai mantong, hana mangat lé ka treb. Jih meunan. Maka teukeudi na ureuëng tanyong, masa seorang rasul, seorang ke rasul nabi, hana rasul Nabi Adam kan? Masa seorang nabi bisa berbuat salah? Takheun kon salah hanjeuet ubé raya ayat Quran. "Fa'asa Adamu rabbahu faghawa." Hai. Tak nyoe dia. "Fa'asa Adamu rabbahu faghawa." Maksiat oleh Nabi Adam akan Tuhannya, maka sesat ia. Cok. Ék jeuet sesat Nabi, hanjeuet han ka geukheun. Jih jawaban, hasanatul abrar, sayyiatul, bak geutanyoe manusia nyang gét, nyang biasa kon tingkat ureuëng toe ngon Allah, nyan hasanah. Pajoh boh khuldi nyan. Walau ka geularang, hikmah jih cukup rayeuk, tapi Nabi Adam karena ureuëng toe ngon Allah geukira sayyiah. Nyan keuh hinoe. Sidroe ureuëng mungkin geucari ilmu nyang leubeh tinggi. Hanjeuet plueng keunan. Nyan ilmu tabib teumpat buangan. Tapi aneuk teuh keunan apa? Hana peue. Nyoe kan bicara keluarga. Tarék rambu. Ilmu tabib mafdul, kekurangan. Karena na nyang leubeh afdal teuh nyoe ata lôn peubuet nyoe. Beureutoh huköm pih na keu ureuëng. Toh gét nyoe ngon jih. Jih tapeuubat purée ureuëng, tapeuubat cabok ureuëng teuh kan. Tapeuubat jantong ureuëng. Di satu sisi tetap gét, tapi ada yang lebih mafdul dengan afdal. Tatinggai nyang afdal, tacok nyang mafdul, rot nan kureueng gét. Maka tariklah kaedah nyoe keunan ayat Quran, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Wa inna mitslah, nyoe ka geukomen lom, geuék lom sigoe teuk, ha. Geuék lom sigoe teuk. Misel ka meucéh nyan ilmu tabib daripada kifayah ketika ada orang lain daripada kemudiannya itu mensia-siakan umur. Ka seb dokto, hana peurlu lé. Tatajoh cit geutanyoe keunan lom, nyan baru menyia-nyiakan umur. Meunurot baroe, saat lôn diperiksa lé dokto spesialis jantung diulang-ulang, Taifur didampingi dokto, nyoe talanjutkan untuk jantung jeuet. Lheueh hana deuh deungoe, jeuet lôn kheun. Itanyong lom, lhèe goe itanyong, berarti yakin sangat membutuhkan tenaga dokto Jantung, tapi péng hana lé. Walihadza, karena meunyoe kana ureuëng laén geukira beuh-beuh umu, hana meusyuhurlah ilmu kedokteran daripada ulama-ulama agama. Bak ulama agama hana garak keunan agama aju tapi tanyoe beserta loba mereka itu di ateueh memperoleh fadail. Para ulama ingin geucapai nyang leubeh, tapi hana terdorong, hana masyhur untuk geuajak ureuëng meurunoe ilmu kedokteran. Bahkan ladôm kana hana perlu lé. Wallahu a'lam.